Assalawma áleykum, húrmetli professor-oqıtıwshılar, áziz miymanlar, student jaslar! Universitetimizda Navruz ayyomi munosabati bilan o'tkazilayotgan bayram tantanasiga xush kelibsiz! Shıǵıs xalıqlarınıń ullı bayramı bolǵan Nawrız qádemleri hár bir shańaraqqa, pútkil elimizge mol ırısqı-nesiybe alıp kelsin. Biz barchangizni bu ulug‘ bayram bilan tabriklab, sihat-salomatlik, bahoriy kayfiyat tilaymiz. Jaynap-jasnap, keń jazira dalalar, ǵumshasınan gúller ashıp lalalar, gúlzarǵa aylanıp, awıl-qalalar, jasıl lipas kiyip, Nawrızım keldi. Yurtim, ilhomimga sarchashma o'zing, birdek aziz menga yozing ham kuzing. Bu kun bahoringga she'r aytmoqchiman, Vatanim, muborak bo'lsin Navruzing! Bayram menen qutlıqlaw ushın sóz Berdaq atındaǵı Qaraqalpaq mámleketlik universiteti rektorı Muratbay Árepbaevich Jumanovqa. Assalawma áleykum, húrmetli miymanlar, áziz doslar, professor-oqıtıwshılar hám student jaslar. Elimiz aspanında quyash jarqırap, Nawrızdıń jaǵımlı nápesi sezilip turǵan usı báhár kúnlerinde úlkemizge kirip kelgen jańalanıw hám jasarıw, qayır-saqawat, dóretiwshilik hám jaratıwshılıq bayramı bolǵan Nawrız ayyamı insan qálbin jáne de gózzal sezimlerge toltıradı. Áziz doslar, ullı Nawrız ayyamı menen sizlerdi hám sizler arqalı gúllán xalqımızdı shın kewlimnen qutlıqlay otırıp, bıyılǵı Nawrız hár bir shańaraqqa mol bereket, ırısqı-nesiybe, baxıt alıp kelsin. Xalqımız ushın úlken jetiskenlikler hám mol tabıslar jılı bolsın. Húrmetli Prezidentimiz Islam Ábdiǵanievich Kárimov óz sózinde bárshemiz hámiyshe saǵınıp kútetuǵın hám úlken quwanısh, shadlıqlar menen ótkeriletuǵın Nawrız bayramı biz ushın ómir máńgiligi, tábiyattıń negizgi qúdireti hám sheksiz saqıylıǵı, ájayıp úrp-ádet dástúrlerimizdiń tákirarlanbas táriypi bolıp kelmekte, dep atap ótken edi. Nawrızdıń sán-saltanatları respublikamızdıń barlıq orınlarında qızǵın dawam etpekte. Ullı ayyamǵa baǵıshlanıp ótkerilip atırǵan hár bir bayram saltanatları xalqımızdıń kewil sarayına ózgeshe quwanıshlar, arzıw-úmitler alıp kelip, xalqımızdı awızbirshilikke, tatıwlıqqa hám doslıqqa shaqıradı. Bul ájayıp kúnlerde insan qálbine jaqsılıqtıń nurı tógilip, qayırqomlıq ilajlarına da keńnen itibar qaratıladı. Húrmetli Prezidentimiz tárepinen mámleketimizde 2015-jıldı Kekselerdi qádirlew jılı dep belgileniwi jámiyetshilik tárepinen keńnen qollap-quwatlandı. Qádirli doslar, búgingi bayram qarsańında universitetimizdegi jetiskenliklerdi úlken maqtanısh penen aytıp ótiwdi orınlı dep bilemen. Húrmetli Prezidentimizdiń 1533 sanlı qararı tiykarında Ózbekstan Respublikasındaǵı 19 joqarǵı oqıw ornı qayta ońlaw hám rekonstrukciya dástúrine kiritilgen bolsa, solardıń biri Qaraqalpaq mámleketlik universiteti esaplanadı. 2014-jılı universitetimiz ushın 13 milliard 150 million sum qarjı ajıratılıp, tórt binamız tolıq rekonstrukciyadan shıǵıp, paydalanıwǵa tapsırıldı hám zamanagóy ásbap-úskeneler menen támiyinlendi. Biz bunı húrmetli Prezidentimizdiń keleshegimiz bolǵan jaslarımızǵa degen atalarsha ǵamxorlıǵı hám ádil siyasatınıń nátiyjesi dep bilemiz. Bunnan tısqarı, 2015-jıl ushın universitetimizdiń rekonstrukciya jumısları ushın 12 milliard 100 million sum qarjı ajıratılıp, házirgi kúnleri qurılıs jumısları qızǵın alıp barılmaqta. Universitetimizde házirgi waqıtta 44 bakalavr tálim baǵdarı hám 22 magistratura qánigelikleri boyınsha kadrlar tayarlanbaqta. Sonnan keyingi jıllar ishinde jańadan jeti bakalavr tálim baǵdarı hám úsh magistratura qánigelikleri ashılıp, neft hám gazdi qayta islew, ximiyalıq texnologiya, jeńil sanaat ónimlerin qayta islew texnologiyaları, qurılıs, ixtiologiya hám elektroenergetika baǵdarları boyınsha qánigeler tayarlanıp, respublikamızdıń tiyisli xojalıq tarawlarında xızmet etpekte. Dana xalqımızdıń "Júzden júyrik, mıńnan tulpar shıǵadı" degen ibratlı sózlerine kewil bóletuǵın bolsaq, student jaslarımız arasında keyingi 5 jılda úsh Prezident stipendiantı, bes Zulfiya atındaǵı mámleketlik sıylıǵı, altı Ulıǵbek, 11 Nawayı hám 40tan aslam Berdaq atındaǵı mámleketlik stipendiya jeńimpazları shıqqanlıǵın úlken maqtanısh penen atap ótsek arzıydı. Sonday-aq, universitetimizde bir jáhán, tórt Aziya, 15 Ózbekstan chempionları hám basqa da kóplegen sport jarıslarınıń jeńimpazları bilim almaqta. Qádirli bayram qatnasıwshıları, Nawrız óz-ara tatıwlıq, qayır-saqawat nıshanı esaplanıp, bárshemizdi iygilikli maqsetler jolında jasap, miynet etiwge jámlestiredi. Sizlerdi jáne bir mártebe Nawrız bayramı menen qızǵın qutlıqlay otırıp, aldaǵı jumıslarıńızda hám oqıwlarıńızda jańadan-jańa tabıslar tileymen. Húrmetli Prezidentimiz atap ótkendey, hár kúnimiz Nawrız bolsın, áziz doslar! Dıqqatlarıńız ushın raxmet. Qutlıqlaw ushın sóz Qaraqalpaqstan Respublikası Joqarǵı Keńesi komitet baslıǵı Nurabullaev Bahamdulla Xojametovичke. Assalawma áleykum, húrmetli professor-oqıtıwshılar, húrmetli student-jaslar, áziz miymanlarımız. Eń dáslep bársheńizdi Qaraqalpaqstan Respublikası Joqarǵı Keńesi hám Ministrler Keńesi atınan, minekey, ájayıp qádiriyatlarımızdıń gúltajı bolǵan Nawrız áyyyamı menen qızǵın qutlıqlawǵa ruxsat etkeysizler. Bul ullı bayram bizler ushın júz jıllar dawamında xalqımızdıń sanasın, oy-pikirin, ruwxıy turmısın bayıtıp kiyatırǵan ullı qádiriyat sıpatında xızmet etip kelmekte. Búgin barlıq awıl hám qalalardaǵı máhálle hám kóshelerde miynetkesh xalqımız bir-birine kewlin ashıp, bayramdı awızbirshilik penen nıshanlamaqta. Bul Nawrızdıń haqıyqattan da xalqımızdıń baxıtlı keleshegimiz ushın iygilikli maqsetler jolında birlestiriwshi ájayıp áyyam ekenligin ayqın tastıyıqlaydı. Ullı keleshekke joqarı isenim menen qarap hám miynet etip atırǵan xalqımızdıń pidayılıǵı nátiyjesinde turmısımızdıń túrli tarawlarında salmaqlı tabıslar qolǵa kirgizilmekte. Usınday tabıslarǵa erisip atırǵan hám erise beretuǵın xalıq Nawrız sıyaqlı ullı bayramlardı ótkeriwge mıń márte ılayıq ekenligin búgin pútkil jáhán jámiyetshiligi tán almaqta. Elimiz Prezidenti Islam Abduǵanievich Kárimovtıń tikkeley baslaması menen bıyılǵı jıldı Kekselerdi qádirlew jılı dep belgilendi. Shańaraǵımızdıń kórki hám másláhátshisi bolǵan kekselerimizdi qádirlew hám olarǵa húrmet-izzet kórsetiw bizlerdiń hár kúngi minnetimiz bolıp esaplanadı. Kekselerdi qádirlegen jurt hesh qashan hesh kimnen kem bolmaytuǵınlıǵı tariyxımızda málim. Hár bir kúnimiz elimiz turmısında jańa waqıyalarǵa, ózgerislerge tolı bolıp, xalqımızdıń siyasiy hám ruwxıy belsendiligin asırıp atırǵanlıǵın dálilleydi. Házirgi waqıtta barlıq qala hám rayonlarımızda infrastrukturanı jaqsılaw, kommunikaciya tarmaqların keńeytiw, ásirese, isbilermenlikti rawajlandırıw baǵdarında keń kólemli jumıslar ámelge asırılmaqta. Jaslarımız ushın zamanagóy hám barlıq qolaylıqlarǵa iye oqıw orınları, turaq jaylar qurılıp berilmekte. Bulardıń barlıǵı jaslarımızdıń keleshegine, qalaberse, pútkil elimizdiń rawajlanıwı, xalqımızdıń abadanshılıǵın támiyinlewge qaratılmaqta. Eń baslısı, elimizde jańadan qurıp pitkerilgen zamanagóy oqıw imaratları, sonıń ishinde, minekey, rekonstrukciyaǵa túsken Qaraqalpaq mámleketlik universiteti hám olarda jaratılǵan barlıq qolaylı sharayatlar Watanımızdıń ele de gúllep rawajlanıwında áhmiyetli orın tutatuǵın ilajlardan sanaladı. Húrmetli doslar, Shıǵıs xalıqlarınıń eń ullı bayramı bolǵan Nawrızǵa ata-babalarımız ırısqı-nesiybe hám bereket dáregi sıpatında qaraǵan. Jańa máwsim bosaǵasında elimiz ırısqı-nesiybesi mol bolsın degen jaqsı niyette ana jerge tuqım taslawǵa tayarlanıp atırǵan diyqan hám fermerlerimizge kúsh-ǵayrat, bereket, áwmet tileymiz. Keńpeyil xalqımızdıń baxtı, siz jaslardıń ıǵbal-baxtıńız ushın elimiz tınısh, dáryamızdıń suwı mol, diyqanlarımızdıń qırmanı bálent bolsın. Ilayım, bıyılǵı Nawrız elimiz turmısında, sociallıq-ekonomikalıq turmısımızdıń barlıq tarawlarında jańalanıw, ósiw hám gúlleniw dáwirin baslap berip, iygilikli islerimiz bárqulla ońınan keliwin tilekleslik bildiremen. Sizlerdiń bársheńizdi jáne bir márte búgingi áyyam menen qızǵın qutlıqlap, shańaraqlarıńızǵa amanlıq-esenlik, minekey, húrmetli professor-oqıtıwshılarımızdıń aldaǵı ilimiy-pedagogikalıq jumıslarına tabıslar, student jaslarımızǵa hesh kimnen kem bolmastan ózleriniń bilimlerin is júzine asıra beriwine tilekleslik bildiremen. Bayramlarıńız bayramlarǵa ulasa bersin, húrmetli doslar. Raxmet. Perzentlik parızım qáytsem ótermen, ırısqı-nesiybem dep miynet etermen, jaqsı hám jamandı teńdey kótergen, árwana bulaqsań, jaysań jer ana, hámmege birdeyseń, ana jer, ana. Quvvatga chulg'angan dehqon kaftidan mevalari rang olar quyosh taftidan, tovlangan mehrdan, xursand aftidan. Men esa sog'indim seni, bahorim. Assalawma áleykum, ana jer. Mine, saǵınıp kútken báhár keldi. Ana jer, izimizde keleshek áwladqa bizden bir jaqsı baǵ qalsın dep, bawrayıńızǵa náller tikpege, tuqım seppege keldik. Qáne, balalarım, egisti baslayıq. Zúráátimiz mol, qırmanımız bereketli bolǵay. Diyqan babamlardıń júregindeseń, bereket qırmannıń deregindeseń, haq kewil xalqımnıń tilegindeseń, adamlarǵa mehir inam et, Nawrız. etken qarındas, yoshlansań yaman-aw, keteseń endi. Suńqar quslar jete almaǵan tawlarǵa, bálent párwaz benen jeteseń endi. Qaraqalpaqtıń bolǵan jeri dem bermes, dem bermeske hesh bir nama teń kelmes. Qaraqalpaqtıń bolǵan jeri dem bermes, dem bermeske hesh bir nama teń kelmes. Hawazıńdı búlbil qustan kem kórmes, jandı júyse jerden sóteseń endi. Ushırǵan qusıńnıń tappay turaǵın, sıyqırlap taslaysań jurttıń qulaǵın. Hámme Láyli Májnún bolıp ılaǵıp, zaldan shıǵıp ketse neteseń endi. Saxnada sulıwlıq hám nazıń menen, tań qılarsań talant párwazıń menen. Saxnada sulıwlıq hám nazıń menen, tań qılarsań talant párwazıń menen. Xalayıq awına usı hawazıń menen, bir nashar ornına-aw keteseń endi. Bir nashar ornına-aw keterseń endi. Bıyılǵı jılı Ózbekstan xalıq shayırı Zulfiya Isroilovanıń 100 jıllıq yubileyin xalqımız úlken ádebiyat bayramı sıpatında saltanatlı túrde belgilemekte. Húrmetli Prezidentimiz tárepinen 1999-jıldan baslap elimizde eń talantlı, ziyrek, bilimdan qızlarımızǵa Zulfiya atındaǵı mámleketlik sıylıq beriw boyınsha párman qabıl etildi. Universitetimizden bul sıylıqtıń ılayıqlı jeńimpazları bolǵan Nesiybeli Mámbetrzaeva, Zamira Álieva, Aysholpan Orazımbetova hám universitet janındaǵı akademiyalıq licey oqıwshıları Ayjamal Joldasbaeva, Shaxzada Bazarbaevalardı biz úlken maqtanısh penen tilge alamız. E'zozlar, ardoqlar uchun tashakkur. Asli siz oftobim, men ziyosiman. Tonglaringiz kulsin, dorilamon hur. Baxtim shu.